La Reina de la Paz, Nuestra Señora de Medjugorje, nos hace un llamado a ir a la naturaleza. Mensaje del 25 de mayo del 2023. Queridos hijos, os invito a ir a la naturaleza y a orar para que el Altísimo hable a vuestro corazón y sintáis el poder del Espíritu Santo, con el fin de que podáis testimoniar el amor que Dios os tiene por cada criatura. Estoy con vosotros e intercedo por vosotros. Gracias por haber respondido a mi llamado. Queridos hijos míos, reciban hoy y siempre la paz, la alegría de Jesús y de María. Pues hoy nuestra Madre nos invita a tomar tiempos para ir a la naturaleza, caminar, jugar, gritar, correr, y a través de la creación de Dios poder descubrir la acción del Santo Espíritu. En la vida de muchos santos, yo creo que de todos los santos a lo largo de la historia de la Iglesia, encontramos en todos ellos un eje transversal que es el amor a la naturaleza, la cual expresa la belleza de Dios, la sencillez de las criaturas. Efectivamente, si sabemos mirar y estamos atentos, la naturaleza se transforma en un hermoso libro que nos enseña a orar con el corazón abierto y que está colmada de las huellas de Dios. En esta ocasión, el mensaje de nuestra Madre está en sintonía con el sentimiento del Papa Francisco en esa hermosa encíclica Laudato Si. Es más, en lo personal me impulsa a leer una vez más esta encíclica Laudato Si, que nos lleva a reconectar con la obra de Dios a fin de cuidar la tierra que Él nos ha dado y que cada uno de nosotros debe hacerlo según sus posibilidades, evitar la contaminación, cuidar su cuerpo que es templo del Espíritu Santo, cuidar su alimentación, cuidar las aves, los animales, cuidarnos a nosotros mismos. En Laudato Si, el Papa Francisco nos recuerda la alabanza a Dios que hace San Francisco. Alabado seas, mi Señor. Cantaba él este hermoso cántico que nos recordaba que nuestra casa, la naturaleza, es también como una hermana con la cual compartimos la existencia día con día y además como una madre bella que nos acoge entre sus brazos. Alabado seas, mi Señor, por la hermana nuestra Madre Tierra, la cual nos sustenta y gobierna y produce diversos frutos con coloridas flores y hierbas. Pues hoy te invito a que aproveches estos hermosos días que la Madre Naturaleza nos regala, que es Dios el que nos los regala, y que puedas descubrirlo a través de la luz, los árboles, las aves, los perritos, pero también ese niño que cada uno lleva dentro, que lo tiene que sacar a caminar, a correr, a gritar.